Ingdeng ke thom singhason MSC Cup knockout football tournament engdung kiti ajai mek ke pamanton. Birtang tau pelakha ing koi singhason konstitusi arlo mationg ni phaing corona cap arni ingdeng ke thom singhason MSC Cup knockout football tournament par borjan pathu aklam along angdung ti pontang lo bangso MSC Cup knockout football tournament singhason BJYM atum patir pi pon pen pre ni phai thong cap arni pen pathu cheng pon si mationg ni phaing corona cap angdung ti pon lo bangso angdung kiti kapathu along rongnagar AFC lapen Arthem Langso FC ang bongsi pathu cepate ponsi rongnagar FC kethom isi pen Arthem Langso FC aphan parem ponlo rongnagar FC atum lak isi nong anong cepalong lo lapen Arthem Langso FC atum 50,000 nong cepalong ponlo lapen third anong silni FC atum aphan pipa je ponlo 30,000 bangso along aluhi aman pensing hason local MSC mateke AC EM agriculture land and revenue land refund and excise etc. Amar Singh piso chetong donsi bangso ingdeng ke thom sing hason MSC Cup knockout football tournament along dorde pope doan sita mepa dordon lo puta pachini pon lason ti aman peng aluhi singhason VDC chairman Ken Singh be manjataon commissioner hun teron BJP singhason mondol kongchon bang loren ronghang singhason habar kcs mai pujiten ronghang SGB dinoram taro borjan puling maipu horen terang sai rat sai klembang thi sira ronghang ke district BJYM maipu jiten be pendanglok penang am athir dojot atum setong don pen pathu sita me ingsamjin pen nong AP pajer ponsi pajot pono pen kar biang long non awe niya tumpan state level gani national level gani international level an ke paling pan Olympic babangso ka Olympic ajoy ni a consensi tinalong sa dami aning plan wangta bol ke patu pedo na yung pusi pedo pembo pinyo final lo Arthem Langso police station pen from Novara police station tapen nong people na bang kihayatan lapis adun tua pan ke ba muslang kode ban padama jila pinini tung singson JYM singson monol committee kan ketikon singson MSC Cup ketomong dengan ni anggung PR ni lo ini bangso final ni kacepo la bang ke Rongnagar FC la pen Arthem Langso FC cepo pen ini Rongnagar FC pen sepai pon lo agor la ke 3-1 na sepai pon lo na bangso khela komentu खेला के तो 30 अक्टूबर में सच्ची है इन दुकान में polling wise patruma mata area और कल पोलिंग वाइज dan तुम सिंहासन पे किनान के सेशन सोते हैं ani kan ma ke council ko price bi kon पचने ngabang के 40-20 ini ngabang के 1 winner sama ke 1L dan donor sabang ke 50 lapan